Bydda'n barod I gwrdd y gynghorydd Gyrfa. Helo, Dylan ydw I a dwi'n gynghorydd Gyrfa. Helo, Aled ydw I a dwi'n gynghorydd Gyrfa. Fy ngwaith I yw helpu pobl ifanc I feddwl am beth maen nhw eisiau gwneud yn y dyfodol. Os wyt ti'n mynd I gwrdd â gynghorydd Gyrfa cyn bo hir, dyma ambell beth y gellu di wneud I baratoi ar gyfer y cyfweliad. Dechreuad dwi'n feddwl amdana ti. Beth wyt ti'n fwynhau, beth wyt ti'n dda am wneud a sut wyt ti'n hoffi dysgu. Os oes angen rhywfaint o help gyda hyn, rwy'n gynnig ar y cwis pwy ydw I ar waelod y dudalen hon, neu sgwrsiau gyda rhywun gartre. Meddylia am beth fydde ti'n hoffi gwneud ar ôl gadael yr ysgol, dy syniadau ar gyfer dy ddyfodol. Paid â phoeni os nad oes gen ti unrhyw syniadau eto oherwydd gall dy gynghorydd Gyrfa helpu. Cyn y cyfarfod, ceisio wneud rhestr o bethau hoffet ti drafod neu cwestiynau ar hoffet ti ofyn. Gallai rhywun yn yr ysgol neu gartre dy helpu di gyda hyn. I gael gwybod mwy am waith gynghorydd Gyrfa, edrycha ar ein tudalen cyfweliad Gyrfa. gyrfacymru.lliw.cymru. Gallwch gysylltu gyda ni a dim 800 528 4844 trwy sgwrs ar-lein ac e-bost sef post@gyrfacymru.lliw.cymru. Dewch o hyd I ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.